Loob tab rhuab nkaus kiag, nkaus kiag nroo kiag xwb li no, tsis nkaus tsis tais no na. Nkaus kiag lawm. Ntas tau ntas mas nroo nroo li cas tsis paub li. Sib nplaim kub tiag tiag. Txij yam no thiaj ntoo ntev yom. Ua ntau heev, ntau phem kawg thiab yom. Nej twg nyob deb tuaj koom tsis tau, pab mus saib pab tiv tas nawb. Nyuj puas kiab no lom zem kawg thiab xab maim no na. Tam sim no tom ntej mus tej tseem muaj cov nrau zog no thiab na. Pas nis thiaj li, pas nis lub nyis ntas pas nis qab chob pas nis yom. Pas nis muaj zog pas nis. Nuj Yaj nyob pem Paj Haum Nwm los Paj Haum Taib. Tshaj Nuj Yaj pem Paj Haum Taib kom los ntawm no thiab, Tsab Lauj na, kom neb los no ib pliag thiab na, muaj hauj lwm no neb me thiab na. Hais tiag tiag na, hnub no los tsis muaj tias nrau tag li, rau Tshaj tau Nuj Yaj pem Paj Haum Taib thiab Tsab Lauj na, neb los no muaj hauj lwm nrog neb me no na, neb qhov twg los no. Kom Nuj Yaj thiab Tsab Lauj los no na, los no me na, hauj lwm me na. Neb kav tsij los no no. Swb nyuaj yom. Txiv yawg. Tsis ntshai. Tsab Lauj los no na, muaj lwm no koj me ntsis na, koj nyob qhov twg ces los no. Tab sis ntau mob dhau ntawm kub. Tshuav cov nyuj nrau heev xwb, tshuav cov nrau tsis nrau heev xwb, nrau zoo xwb. Nej txhob lam noj noj tsev. Tshuav cov nrau zoo xwb. Mus txog tseem pw kiag nws tuaj tej pem tuaj saib.